mama wanga, anamva kulira kwanga kofunitsitsa chifundo, chifukwa nazindikira kulira kwanga, ndifufuza dzina lake moyo wanga wonse. Zingwe za imfa zinandimanga, chisoni cha manda chinandikwera, ndinadzazidwa ndi chisoni ndizowawa, kenaka ndinaitana dzina Ambuye, Ambuye ndipulumutse. Ambuye ndiwachisomo, ndiwolungama, Mulungu watu ndiwodzasa ndi chifundo. Ambuye amateteza osasamala, pamene ndinali pansi anandipulumutsa. Bwerera kumpumulo wako iwe moyo wanga, pakuti Ambuye wakhala wabwino kwa iwe, pakuti inu Ambuye mwandipulumutsa kuimfa. Maso anga kumisozi, mapazi anga kukugwa, kuti ndiende pamaso pa Ambuye dziko la moyo. Ndidakhulupirira mwa Ambuye pamene ndinati ndavutikadi, mantha ndinati aliyense ndiwabodza, kodi ndidzabwezera chiyani kwa Ambuye pa zabwino zonse amene wandichitira? Ndidzakweza chiko cha chipulumutso, ndipo ndidzaitana dzina la Ambuye. Ndidzakwaniritsa malumbiro anga kwa Ambuye, pamaso pa anthu ake onse, yokondedwa pamaso pa Ambuye. Ndiyo imfa ya mtumiki ake okhulupirika, nditu ndine mtumiki wanu Ambuye. Ndikutumikirani monga amayi anga anachitira, mwandiwombola kunyolo wanga. Zapereka nsembe yotokoza kwa inu, ndipo ndidzaitana